giyé goi, Allaye rahmot gorók. Hár azab mazé ki añí akika íba ki di fariyum naki no fariyum? Añálla ki jaiz óibo naki jaiz no óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iín tuáñr uggwá muazzaz bái ekkán sual loi házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de, ehón tañíttu akika táki giyé goi, honó fuaindór. E akika táki giyé de íba, óur mori giyé dóro, dada mori giyé dóro, endilla baf moijjé dóro, ítarar maiyator taziyalla aibó de manúic, ítaralla akika íba gorá zaibo né? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé awwalan akika hoó de yián ki cis, añáráttu age buzá foribó, hoóñtte gorá foribó, ar akikar hókum ki, e cis añáráttu buzá foribó. Wa amma honó manúic mara giyé, mara giyé de manúic íballa endilla sodakat gorón, dua gorón, ki ki amal mocru, e cis añáráttu zana foribó. Akika hoó de cis yián ekkán mustakil ebadot, kurbanir dhikka. Kurbanir din ókkolor mazé kurbani goré de sadaka, yáni Allar dorbaror mazé sadaka gorón, yián beci baáite ajor. Endilla akika hoó de cis yián sunnot muakkada, aksariyot ahle elmor nazdik, baz ke wajib ó hoiyé. Ze honó kiya ulama ókkolor mabainor mazé zodi ekkán ekkán ikhtilaf táke, hon baz ke sunnot muakkada hoiyé ar baz ke wajib hoiyé, duni zonor mabainor mazé, dunu koulor dormiyanor mazé, eto beci dure no, hañsa-hañsi. Cis yián añáráttu buzá foribó. Toiyib. Akika hoó de cis yián ekkán mustakil ebadot. Allar rastar mazé sodka gorón, gorib guruba ókkolore kissú gusso, yáni toksim gorón, fua óiye, noiya nunu óiye, yíanor kúci manaibálla buliyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádis, 8 dinor din onora uggwá sóol, zerfua óile morot óile duwá sóol zobe gorí, egana guccí háiba, sodka e goríba, tar baade edin sulo hamaiba, fuar namo rakíba. Sóhi hádisor mazé asé. عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل غلام مرتهن بعقيقته تذبح عنه يوم السابع ويحلق رأسه ويسمى. Ibne Majar hádis, 2580. Endilla Abu Dawud Corifor mazé hádis corif ibá asé, 2838 nombor. Endilla Tirmizi Corifor mazé 1522 nombor. Mutaaddid ahadisor kitabor mazé asé. Hádis ibá hasan buli hoór ba Nasiruddin Albani. Hádis yián sahih, ahsan, mane, afwan, hádis ibá sahih. Nasiruddin Albani hoódde ki, hádis ibá sahih. Yáni, وصححه الألباني رحمة الله عليه. Almuhim, kúlasa hotá óilde, honó baicca óile, ibá morot fua ók, maiyafua ók, morot fua óile duwá sóol, maiyafua óile uggwá sóol, zobe gorí, egana guccí, boro guccí, óuro guccí, dhahái, telali telali gorí háiba, 8 dinor din. Endilla fukara masakin ókkolore sadaka goríba. Toi yián óilde ki akikar asol, akika mocru. Zodi se edin no faille, 8 dinor din, zeéñtte mone hoó étte goríba. Ze honó thaimot goríba. Endilla, masalan, Morotfuallá bóliyoré dua di no farer dóro. Ó, sombol nái, uggúa diba, honó osubida nái. Ehón akikar asól zettó hótom ói giyé goi, óne zetúnot ma faro, ze thaimot, zetó din baade, óne goriba, yíanor mazé honó kisim haraj nái, daragiri nái. Ó ade macáyek, akika zettó mone hoó ettó goriba. Zodi 7 dinor din no faro de, akikar asól de ki 7 dinor din gorón. Ehón báiye buzíbolla saádde, akika uggúa táki giyé goi, di no fare, sombol no, óur moijjé otóba baf moijjé, eçe manúic ókkol saitó aiyér, ferecani, ibar ferecanir fúañti tíya, bas kiya, eçe hás gorí Saudi Arob wagaira mazé 3 din foijjonto taziya bóli hoói, kurisi turisi loiyóre de asé manúic ókkol nizottún bisán tisán diyóre, endilla goríyóre estekbal goré manúic ókkolóre. Yián obade ókkol, asól hákikotor mazé gaire mocru endilla. Onora uggúa manúic mara gilé, íbare telefonor maiddome taziya ói zagói. One janazat házir óiyo, yíayo taziya. Dofonor mazé házir óiyo, yíayo taziya. Eçe de dua salamor ferecanir mazé tíyaiyo. Amattú hámaha 3 din foijjonto maiyitor góror mazé zaiyóre, kursi tursi loiyóre bóli salam diya foredde, húdi cisore de asé, añára rosom banai félaiyi hákikotor mazé. Taziya, mani, taziyar usul dawabet endilla no. Há, albatta, duror darottú honó manúic zodi aiccé de óile, masalan, uggúa manúic Citangor mazé mara giyé, dóro, Dhakattú giyé, Koksbazarottú giyé, duror darottú aiccé, íba musafer, meheman, egana uccír bútore, ei surotor mazé íbaralla kissú hána tána diya forer. Toi nizor wares daror bútottu no saiyó. Mal sompotti zin asé, manúic mara zonor baade wares daror maa bainor mazé toksim ón sára, córiyotor mazé zendilla hoiyé eri, óile sátor mazé maiyator koros toros honó asé né, wajibul ada, ín ada goríba. Tar baade honó wosiyot asé né, sulusul malor mazé wosiyot jari óibo, yar baade zaiyóre miras toksim óibo. Toi miras toksim óibar age maiyator malottún endilla mehemanore hána hábon, íballa bóli ar onusthan banon, 4 dinna fatiya, endilla 40 dinna fatiya, endilla tendilla hodin rosom asé añárar eçe. Ín bekkún gaire mocru, córiyotor mazé nái de hodin cis. Toi endilla maiyator malottún kobla toksimil miras, miras toksim óibar age, duruttu meheman aiyók goi, ítarar foijjonto onor hábar nani yián córan najayez. Há, albatta, fua uggúa dhoóñr ói giyé dóro, íba alok salok bát há, íbattú tiya foicá asé, endilla zerfas zamai, tarár torfóttu, tarár zefóttu zodi meheman unore hána hábar, inore, yani, estekbal gorer, yián mazé honó kisímor haraj nái, ítarar malottún, ítarar zefóttun. Honnúnare zun duror duror darottú aiccé, ítara egana guccí ítarare. Toi abar eçe faijja thiya zaiyóre de asé báñgi gorí, ebbere, zerfua urer der fán, fualla bou aner fán, mela goijjé fán, tamacá. Oma ítarar baf mori giyé de, enken bokil manúic, uggúa de asé, sóol uddá no zarai, uñçor hotá bad di félo, gorur hotá bad di félo, eé? Uggúa sóol uddá kene no zarai, manúic un gongori bokil anaya, ikká zagói masala. Ítarar mazé baf mori giyé, maa mori giyé, ferecan. Tuñí añáre de asé, ítarare de asé, thiya no táile kórco gorí aní de asé, ki bóle mela hána hába foredde. Ín faiyé de hotá tuáñra. Báiye buzíbolla saádde, akika táki giyé de íba. E taziyalla. Ehón ciz zeéñtte rosom boni zargói, zodió ba córiyote ejazot dile uddá, zeéñtte rosom boni zargói, ciz yíanottún áddi felaile beca beci behétor. Endilla ham onora taziyalla bóli hoi, akika hoi, sóol, endilla hoi gorón nái, yián munaseb no. Gaire mocru ciz yián. Ene mane akikalla bóli bout thaim ókkol nane goríbolla bóli ore, masalan, onar zerfas zamai de asé beraito aiyér. Onora góror manúic anatina, zerfua urer diyó, ar dinna fira hoó de eriya. Zerfuar fúañti zamai aiccé dóro. E thaimor mazé egana guccí Dhaka Bezaror manúic ókkol, ítararé onottú dawot di hána tána hába forer. Maincé baáske sóol zora, goru zora. E thaim ibár mazé one akika ibá goró, honó cída nái. Kissú gusso hámaha lazimi sodka gora foribó. Baár kulor fukara masakin ókkolore 2-3 kilo, 4 kilo sodka gora foribó. Tui tar bade bad baki ziín asé iín one ar hañdiyóre egana guccí dhahaiyóre hábai faror, zerfua zamai beraite aiccé buli hoór honó ocubida nái. Taziyar mazé tuñí nizor zefottún durur datta aiccé meheman unore one háwa, hána hábo, honó ocubida nái. Ó amma akika zibá asé ibá, e thaim ibár mazé zodi onekiya zodi rosom banai fele de óile, cíz iyanore no goron nan afdol beci. Ó amma onor akika ibá duruttu aiccé de meheman unore estekbal goríbolla hámaha sóol zoraiyóre gusto hában honó zorurot no. Goru gusto hában honó zoruri no. Tuáñttú za asé tá diyóre dua hána tána do. Ítaralla buli Kuran zoraiyóre hána goron iyano zoruri no. Ítar kere ferecanir din. Ítarar mazé din iín guzorer de ferecanir din. Baf mori giyé goi, ma mori giyé goi. Etolla maiyatolla sóab foóñse de cíz ókkolor bútore afdol cíz óilde ki dua. Umra goríba, hoj goríba, kissú tibol wagaira diba, sodkaye jariya, faille mosót diba. Iín de asé maiyator hañsé foóñse de cíz. Ó amma hámaha maiyatolla hána gora foredde, 60 din, 40 dinna fatiya, tar baade asé 40 dinna, 4 dinna fatiya. Ó báiyain ókkol, iín gaire mocru, iín coriyotor mazé nái, bolke tuáñra iyanore eltezam gorí lile iín bedator mazé camil óibo. Al iyadu billah. Etolla tuáñr sóol ibá, akika sóol ibá, edin ebbe no zoron nan afdol beci. No zoraiba, oinno thaimor mazé goríba. Thaim ibár mazé hána goron, manúic taziyalla zade ítarare, iyan gaire mocru, ó amma durur darattu aiyé de manúic meheman unore kissú hána tána don. Añárar, yani, baf dada óite ekkán rosom aiyér, kintu iyan Rosul sallallahu alaihi wasallam feél endilla accíl. Endilla. Masalan, uggwá manúic mara giyé, ítarar mazé uin zalon, fak sak goron, iyan ferecanir dinor mazé, iyan nosa. Jirane, forosi maincé kissú hána tána fak goríyore deccí loi, ó maiyator góror mazé don goi. Iyan mocru, Rosul sallallahu alaihi wasallam feél endilla. Iyan añára aba ajdad asé, añára baf dada asé, ham iyan gore. Ze górot maiyat óiye, tar mazé onudda no zale. Baáttu dhakor maincé egana gucíye kissú hána tána fak gorí gorí ítara mazé goi. Ítara háwa. Bolke ítara ferecanir mazé hána háite mone hoó na. Etolla iyan mocru. Ó amma one akika uggwá táki giyé goi, sóol zoraiye górot, honó ocubida nái. Sóol zorai baade asé to gusto kissú rañdiyore maiyator góror mazé do goi. Duror darar manúic aiyé, ítarar hána hába, honó ocubida nái. Saiyó, ekku boro rosom banai félaiye, 1 din, 2 din, 3 din, ítarar mazé ekku cetta banai félaiye. Iyan gaire mocru endilla bazi ókkol. Acá gorí eddur foijjonto onora sóol zuwa. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.